Malaikat Pulau Singgalang Surya, Pulau Singgalang Jaya, P3 Singgalang nan lain. Tandonyo guru kito mulai barlomba. Sambil nunggu kandak paragaan dari mamak dunsanak kami kasadonyo, baitu juo nan di lua, selamat datang, selamat baguru, salam santuak, samo ka dalam kito duduak. Yalah, mamak dunsanak, kito giliangkan dulu ka saluang bapitunang kito dulu. Dari Dajan, salam, salamaik baguru, salam santuak kabake mamak dunsanak, kabake sipak bersisi anak biko juo bati. Dalam Dajan. Kita maliek ka dalam, kan? Begitu salam istimewa untuk perempuan. Selamat menempuh hidup baru, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah. Amin, amin, amin. Yalah, ka saluang bapitunang. Kito buliah ka nan balaku, kito giliangkan pulo ka nan barikuik, nak labiah bana panaragaan, ko dari Pak Yasrul. Pemuda Subarang Aia ko, Pak, ya. Lagunyo indak sabanyak. Ya, salam salamaik bagurau, salam suntuak kabake mamak dunsanak kami, indak basibak di basisi, indak baibu ati. Dalam imbauan Pemuda Subarang Aia. Salam istimewa untuk mempelai. Selamat menghadapi hidup baru, semoga menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Nah, mamintak lagu Pemuda Subarang Aia, tolong pati organ dek Pemuda Subarang Aia. dari Pak Yas Ketua Muda Seberang Aia, ka Cacan Tapiang gitu deh. Ya, salam salamaik, kubra salam suntuak kabake mamak dunsanak, dalam member Pak Yasrul. Baitu juo basamo Dasidi sudah tu, jo Kincia tu. Guys. didahulukan tak dari itu, dari rang dapua dulu. Pop Minang lagu gitu, talabiah. Datang. Oke, dari amak-amak itu, salam salamaik bagurau kabake mamak dunsanak, basipak basisian ati bayo ati, santan kana kamudiannyo, talang datang, pintak buliah batabang.